Tawata tin un reunion pa trata cambionan di constitucion di pais Aruba y lamentablemente mi tin cu bisa cu e cambionan no ta cambionan hopi grandi, sin embargo a escoge, gobierno a escoge pa haci poco cambionan cu ta asina mi ke men vago cu en todo caso nos fraccion, den caso kinan fraccion di avp, a bini cu diferente amienda caminda cu nos ta bisa cu gobierno no mester haci cierto cambionan y nos a tambe corigi cierto cosnan cu den nos concepto a worde presenta cu no tabata cuadra. Un di e conopi fundamental pa realisa ta cu gobierno ta buta den e cambionan di constitucion, e ta kita e stipulacion cu ora un gobierno ta worde of un minister ta worde nombra of retira cu e mester pasa parlamento. Den nos tradicion ta asina ey cu ora un minister worde nombra, pasobra nan boso nan sa E organo konstitushonal mas altu di e pais akinan ta Parlamento, aunke ku ta parse hoy bia i sigur e ultimo temponan aki ku ta e gobernantenan aki ta manda riba Parlamento. Nos a mira diferente kaso kaminda ku e minister di enseñansa ta menasá Parlamento, nos tin e minister ku a bai awor akinan ku tambe tabata menasá Parlamento i nan tur tabata na ja en amen di e minister e tempu ei di infrastruktura i e minister presidente hoy bia ta bini den Parlamento tambe i hon gaña Parlamento i nos a mira ku no tin niun konsekuensia. Ta parse si manera ku ta gobièrnu ta manda na parlamento i awor ki gobièrnu ta bai asina leu di saka for di parlamento, saka for di e sorry konstitushon ku e nombrashon i e retiro di un minister tin ku pasa parlamento. Nan bo ta manda un señal ku tende no ta abosonan komo parlamento ta e organo konstitushonal mas alto, pero eigenlijk boso no tin nada di bisa. Nos a demostrá den práktika i awor ki nos ke demostr'é den konstitushon tambe. Pa nos e ta hopi fundamental ku e aspekto aki ta keda den nos konstitushon. Nos no ta bai di akuerdo pa bai cambia ningun areglo den Constitucion caminda cu bo ta saca areglonan importante cu ta mustra juist e respet y e poder cu Parlamento mester tin. Awor cu den practica e ta funciona diferente ta algo otro, pero esey no ta asina si cu nos ta bay cambia nos Constitucion pa cumpli cu un practica malo cu tin lugar na e momento. Mi sa cu partido mep ta bao di un trauma, of e gobierno aki ta bao di trauma di loke a pasa nan cu e Minister Marisol Lopez Tromp, esey ta pasobra cu nan mes a demostrá un alto grado di bobedat, ku nan no ta sa kon pa anda ku e señora. Kiba sa bèrdat, señora Marisol tabata tin hopi mas eksperensia ku tur e otro polítikonan ku ta forma parti di e gobièrnu ei, mas versá den den e arte di polítika, i esei a buta tambe ku el a hinka nan den un skol, pero esei no ta hustifiká si ku bo ta hasi e kambio aki den konstitushon. Un e kos mas fundamental eigentlik pa e kambio tabata pa bo por regla e defensor di pueblo. Nos a pasa e lei i nos ta kere ku ta importante pa bini un defensor di pueblo, pero nos ta haña si ku e konai mester bini netjes geregeld i bo no por na momento ku bo ta bin pa introdusí e defensor di pueblo, bo ke hasi otro kambionan chikitu pero tòg fundamental i nos ta bisa no, nos ta pro defensor di pueblo bini, nos ta kere ku ta tempu pa tin un hende ku ta bai investigá e maltrato ku hopi hende ta haña sobre gobièrnu. Nos ta para akinan por ehèmpel serka di Dimas. Dimas ta un departamentonan ku mas ta wòrdu kritiká pa loke ta e maltrato ku ta wòrdu risibí. Pero si tin hopi otro departamento di gobièrnu ku nan maneho ta asina mi ke men malu ku e no ta posibel mes pa un un siudadano ku tin derecho di por yega serka e gobièrnu i apliká pa un servisio di gobièrnu ku esaki práktikamente no ta posibel mas pasobra ku gobièrnu ta totalmente òf e departamentonan ta totalmente desfunshonal. I binimentu di un ombudspersoon of ombudsman, defensor di pueblo, lo por duna e kontribushon kaminda ku ta bini investigashon, ta sali datonan transparente i un parlamento ku ta respetá su mes lo por usa e datonan aki pa forsa un maneho mas mihó. Klaro mester praktika lo mester musi si e ta e kaso, pero en todo kaso punto di salida mester ta ku mester esaki mester wòrdu reglá pa nos garantisá ku e pueblo ta mas mihó protegí kontra di e maneho di gobièrnu. Sin embargo, mi a bisa, e kambio chikitonan ku kier a wòrdu hasi ta kambionan ku ta hasi di ta haña un inbreuk òf un asalto asina grandi kontra di nos konstitushon ku nos a bisa en todo kaso si nan no wòrdu kambiá nos lo tin hopi problema pa sostené e kambionan akinan. I e schorsing mi ta kere a bini pasobra ku gobièrnu a konstatá ku nan no por ta sigur ku ta bai tin dos tersera parti pa e kambio aki, komo kiera ku den diferente frakshon, tur frakshon ta tin komentario ariba e kambionan ku ta wòrdu hasi na e momento akinan i tur frakshon behalve Partido mep sigur mi a trèk nan nan amienda pero otro tur otro frakshon ta tin amienda ke men ku ta na su lugá pa bo bai bèk e ora ei hasi bo huiswerk prepará. Esaki por ta laster un derde ronda caminda cu bo por amander of cambia cierto amiendanan si ta necesario pa e producto final por pasa y no manera cu diferente leynan ultimo cu bo a mira un arogancia sumamente grandi di banda di esnan cu ta sostene gobierno pensando cu nan por forsa otro parlamentarionan pa sostene. Leynan cu nan cu otro parlamentarionan no ta kere den dje y e resultado ta cu diferente ley a bay prullenbak y awor aki mester revisa.